tamure Dona mawala liwe titi panebule Eri fala kiega tamure Kamore ya vina mana Nde magaja nagete Ke magaja go ba khalaki ba ntšia mo ba nnameta thaba mara thaba ya ke namela o gaetse di gago ka morago ga ka ke šetse ke ngwana wa lesoga nne na ga re fihla kua thabeng ke kry-a go ne le motho wa mokgekolo a dutse a ferile seseka a swere kerese tše pedi le metsi ka gare ga sekotlelo se setšhweng ka mo gare ga metsi a ke bona a noketse diranta tše pedi le tiki e tee ge ke botšiša mokgekolo gore ga botse go riagalang o ntšea o nnametša thaba ba ntiša go wena o tshumile dikerese tše pedi ditšhweu gomme mologogeng o beile sekotlelo se setšhweu o re lebaka ke gore botšiša batho ba gore ngwana ka wa mafelelo wa mošimanyana phejana ka magae e kae o ngwana papa o kae mara o dula kwa ke mošimane a noši ka banyana ba gago ke nyaka ngwana wa mošimane o a santše a tle a šale ka gare ga lapa le o kae onna o aile kwa papa ga a sa le gona ka gae koko ka ena koko nka se tsene kudu go yena lebaka la gore ke seke ka tsena kudu go yena ke gore tše di nyaka wena le nna maybe le yena ga ka dumela mara se di nyakang go se bolela ke sesteng ke gore bakgalala ba nyaka ngwana o a santše a hlokomele motse wo gobane nna ke bitša ke mokgalabe o mpitša godimo ga thabo gomme ge ke fihla thabeng ke kry-a mokgekolo a patile seseka ke re wena koko o riang moo o re nna ke dutse mo ka ge ke le ngwana motho a ke emetše bana ba ka ke lebeletše malapa a ka moka gobane malapa a ka moka a sokola ke phela ke a phekola bošego le mosagana then mokgekolo o mpotša gore wo ba go fang yena o ga se yena ga gona ande lapa leo o binang ka gare ga lona e boima le a tšhabega ande mokgekolo wa leng ka gare ga lapa le o hloka thušo kudu le ngwala bongakeng ba gage ndene ke bona kgomo e brown mara kgomo ye ya mmakatša ka gore e hlabilo mara ba tle re hlako tša yona ndene ke botšiša mokgekolo gore wae batho ba se ba tšea madi kapa ba se ba tšea mošwang ba tšere ditlhako o re ditlhako tše ke lebaka la gore ba nyaka go bona bana ba ka mogae ka mokana ba bona ba e tla go hlaga jale ke thoma go boela morago ke botšiša koko wa mpha merolo wa bongaka ke rena lapa le la ke kana ke tlo le tsana buang go le ka mokgobo koko re go nna gore go nyakega dipoledišano mara dipoledišano tše di tlo nyakega godimo ga koko ba era monga motso le morwage gobane ke batho ba go thuša baka bona e le mo babedi taba tša bona o ka se kgone go di bolelaga ka setšhaba mara se re swanetseng go se tseba ke gore lapa šidi lona lapa le ke lapa le le gore ditlogolo ka moka di tlile go phasa ka mo and then go tlo feleletša go e tšwa lefata ka mogare ga lapa le le sepela le ye mogoo ka lebaka la diphapano tša leng mara tšeo ga se tše ditshwenyang di tla lokišega se re swantšeng re se tsebe ke gore re santše re leke go thuša poleke ye e loke mara na koko ga ka tsamaya le tate mogolo wa tsamaya lapa le le tlo šala e le la mang gona ge lelapa la mokgekolo le mokgalabe le thomile tswa diripa tše pedi bana ba ba tlo nyalwa kae lapa le ka ge le ka tlhakatlhakano tše dintšhi di tlo fetša ke eng ntle le gore di lokišege gona tlhakatlhakano tše di tlišitše ke eng o lwele le yena koko awa papa alright a ke tsebe ke lwa le yena re tlo e lokiša e le nna le wena le yena maybe bele papa mara yona e santše e loke santse e loke papa ya gobana gaikedio o atla ke bakgalala ba mmethela eng ba mmethela rolo tša ka moga diloke o ke botšišitše badimo gore wa e le tlogela ngwana a kry-a dikotsi tša dikoloi ngwana a tsena ka gare ga dipetlele lena badimo le dutše thoko le sa thuše ngwana o golwa le meleko a leng ka gare ga ona ba re swantše re direile gobane taba šile ba itlogetše ga ba e lokiše le rena re emele thoko
re lebelele gore ka mola gare ga kgolo le go tlo diagana lenyalo la mafelelo le le rile neng ka mogae ke ka wa nna ke lebetse lenyalo la mafelelo ke la ena o wa feja le papa o ka emogela ba gago o magwe wena ga itsedi o tlo go bala o go balela dilo tša ka mogae mara ke tlilo tsena wena ko go botse ditaba wena tumisane gore o loke ko gore o phela ka sephiri ko gore o phela ka metsi sekahlo o sa hlapa ka setlhare mme bokgwedi tše pedi goba tše tharo o phela ka metsi o phele ka go rapela moloi wa gago o tlo mmona go ka phela ka metsi le thapelo o tlo gone seo tlo se bonang mo kgweding yona e re leng mo go yona e sebe ya fela why lebaka ke gore kokwago mo a leng gona o thomile go lwa ka metsi le borapedi ka lebaka la go bona gore ka mogare ga lapa le gone ditlhare mara ga di bereke and then le thoma go gobala mola e le gore dilo tse di ka le šireletšang di gona ka mogare so re ke tlo kwa go ba bangwe gore taelo tša bone e santse e beile and koloi e santse o e bereka gape mara gore jwang ke tlo go botse and then santse o ye thabeng o ye go rapela mara o re go ye kua thabeng o ye o rukile jas ya go boa mo e blue ya go ba le sefapano se se tšhong ka mo morago le na le ditšepedi ka mokgekolo wa ke bolalang ka ena o tlo go fa baebele bebele a tlo go fa yona o tlo go fa le metsi ka gare ga sekotlelo se se tšhweng o tlo thuša batho mara ka mokgwa wa sekereke gobane ke kgala go nyaka mo tseleng ye re leng mo go yona mmago le papa gago santse ba ya go dula fase ba topolele gobane taelo e ko go fang yona e tlo go lao moo mmago le papa go ba swanetse ba ya go dula fase ba topolele taelo e ke go fa yona ga ena ke lešaka ga re ye go iria ka metsi a lešaka re ya go iria ka metsi a sebata a sedibeng se e leng gore wa go rapela metsi a thoma a tswelele le ka godimo ge o fetša go aga metsi a nyamalala ke tlo go iša gona o tlo yo nnoši wa go tikilela maybe 10 days o sa kgwathane le motho o se wa tšhilafala re a sepela re ya koo o kry-a taelo ya gago o tlo bona bana ba gago o tlo bona tše di go tlaišang ka mokana ga tsona o tlo bona o kgona go bea tšhelete mara o seke wa tsoga o gopotse go tlogela motse wa geno ka lebaka la mathata o gatlhanang le ona taelo gagoši ye nngwe taelo gago ke gore santse o rutwa baebele then dilo tša gage di tlo loka botšiša mo o botšišang re tswele pele go ba bangwe o kwešišitše ke kwešišitše